Shalom shalom abadukurikiranye mwese muri aho mumeze neza abatameze neza Imana ibagirire neza turabaramukije mwese abadukurikirana bari ku migabane y'isi abari muri Afrika muri Asia muri Australia mu Bwongereza cyangwa se muri Europe hose turabaramukije murakaze tubahaye ikaze aha ni kuri Église Guérison des Âmes kuri siège Nyakabiga i Bujumbura mu Burundi. Duhaye kaze abadukurikirana online kuri YouTube channel cyangwa se kuri chaîne ya Église Guérison des Âmes Nyakabiga ndetse no ku yandi ma media yose turi kumwe tubahaye kaze ngo mwegere mwiyumve. Duhaye abari kuri camera zitandukanye ubwo ndavuga ama media yose ari hano harimo Joyful TV, Empower TV, Burundi Gospel TV, Usarire Nawe TV, Iwacu Online TV, Kurema TV, T-Brave, media ya Église Guérison des Âmes ndetse na Elion TV. Mwese murakaze Imana iduhana umugisha. Mbabwiye ko turi kuri Église Guérison des Âmes mu gikorwa cyangwa se muri celebration ya anniversaire y'imyaka 20 niho turi. Nyakabiga iri muri quartier Guérison des Âmes plutôt iri muri quartier Nyakabiga munsi y'ibarabara rya 15 mu ya mbere aho bakunze kwita mu Nyakabiga mu Kigwati. Ushaka kuza kuhasengera cyangwa se kuza gufatikanya n'abakozi b'Imana kuza kumva ijambo ry'Imana ikaze itumberanye no kwibarabara rya 15 mu Nyakabiga ya mbere. Rero tugiye kuvugana n'abashumba ndetse n'abavuga butumwa mubona hano imbere yacu. Nubundi kubera ko turi mu nzu y'Imana kandi ibikorwa byose bigomba gutangirana isengesho, reka dusabe Pasteur Bigabo bamuduhere mu microphone atangire asenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri izi gahunda tugiye gukora hano. Dusenge. Imana yacu, Mana nkuru, Imana ya Abrahamu, ya Isaka na Yakobo, turagushimiye umwanya mwiza n'ibihe byiza uturemeye kuko niwe muremyi w'ibihe. Ushimwe ku mugoroba mwiza w'abashitsi bacu twatumiye kugira ngo tuze dufatanye amashimwe yo guhimbaza imirimo ikomeye wakoze. Rero muri aya masaha turaguhaye ikaze, dusengeye kikorwa, dusengeye abadukurikirana, dusengeye Mwami Imana yacu imitima yose yumvishirije ijambo aha muri Guérison des Âmes muri iki kibanza, ariko kandi dusengeye n'abandi bose babasha kudukurikira ngo bahabwe umugisha nawe kandi baremeshwe nawe mu bibazo byinshi umwe wese yoba afite. Mana yacu akubone nk'Imana kuko uri Imana izikora igahindura ubuzima, igahindura ibihe kandi ukabihindurira abana bawe. Tugirire neza rero, hezagire aba bamenyesha amakuru bose turi kumwe nabo, ubaha umugisha abashitsi bacu n'ibiganiro tugiye kuganira aha ngaha byose birongorwe na Mpwemu Yera. Cyubahiro kibicawe mu izina rya Yesu Mukiza wacu, amen. Arakoze cyane Pastor. Reka duhe ikaze umubyeyi wacu atwakirire abatumirwa kugira ngo dukomeze. Ikaze cyane, we turamuhaye ikaze n'umubyeyi wacu. Karibu. Urakoze cyane. Reka duhe ikaze mbere ku bashitsi bavuye kure baje kudufasha kuremesha iki giterane. Ibumoso bwanje hari Revera Kanyeshamba Salomo, muhaye ikaze, Imana iguhe umugisha mwinshi. Iburyo bwanje hari Evangeliste Huduma, uyu mubona, tuguhaye ikaze, Imana iguhe umugisha. Hirya hariya hari Bigabo, dukorana ibikorwa by'Imana hano kandi twatangiranye iki gikorwa, Imana imuhe umugisha. Hariya hari umunyamakuru baza bamwitira irindi zina ariko ntazamenya no kunavuga, ariko tuguhaye ikaze cyane, Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Nabo n'abari abandi banyamakuru bose n'abandi benshi bari hano tubahaye ikaze ngo dusangire uyu mwanya, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Arakoze umubyeyi wacu uvuye kutwakirira abashitsi ndetse n'abasangwa natwe akaba yatwakiriyemo, Imana imuhe umugisha cyane. Iyi press conference turayitangirana n'ubundi tuvuga ku bijanye n'iyi anniversaire. Twashatse kumenya impamvu Bishop atusubize impamvu twakoze no anniversaire kandi tumaze indi myaka myinshi. Hari imwe tutafese, ndibaza ko twari duheruka gucelebra ku myaka 10.
ese ni iyihe mpamvu kubera ko twafese ku myaka 20 ino yindi iri hagati y'10 tutafese bimeze bite? Mbaje gushimira Imana ko dushitse kuri uyu munsi ubanziriza uwo twatanguriyeho ni tariki 21 y'ukwezi kwa karindwi. Igituma mbajije uti igituma mutafese ya myaka yindi yose duheruka mu myaka 10, aha naho n'ubuntu bw'Imana bukomeye. Nyuma yo gufeta ya myaka 10 twaciye mu bintu byinshi bitatwemereraga gufeta. Habaye intambara mu gihugu, igihe yogiye gucogora haza za corona n'ikindi kiza naco, n'ubu ngubu biracugarije aho hirya nyine abantu ntibamerewe neza. Nico catumye cyane twabonye umwanya, n'ukuri ntibyakunze ko dufeta, ariko ubu ngubu hari agahengwe duhawe n'Imana. Rero hari amahoro atuma dufeta, ndetse tukazonagira na veye mu ijoro. Imana ishimwe yabidukoreye, nico catumye dufeta bunyine. Murakoze cyane. Iri yerekwa wahawe, nimvuga ngo yerekwa wahawe bumve ko ni wowe mushumba mukuru w'iri torero kandi ni wowe wahawe rino yerekwa. Urabona umusaruro waryo ari uwuhe ku rwego rw'igihugu cy'u Burundi turimo ndetse no ku isi yose kugeza ino myaka 20 tumaze itorero ribaye? Urabona umusaruro wabyo ungana iki? Umusaruro w'ibintu by'Imana uragoye kuvuga, ariko kandi ni mwinshi, ariko si mwinshi cyane nk'uwo twari twiteze, kubera ibyo bibazo bimwe navuze n'ibindi ntavuze. Ariko ubu n'umusaruro ni mwinshi. Uti gute ari mwinshi? Twatangiye turi abantu batageze 50, none ubu nyine muri ino kanisa rimwe hano ntitubuza abantu igihumbi kirenga cyangwa 2000. Amakanisa hirya no hino ya Gerizo des Âmes menshi, ndetse no mu bindi bihugu. Ico gituma rero dushima umusaruro cyangwa se umwimbo mu Kirundi ni mwinshi cyane. Si mwinshi cyane nk'uwo twari twiteze, ndiko nsubiye kubivuga, ariko ni mwinshi. Abo waruvuze ko mwatangiye mutarenze 50 mukaba muri ibihumbi bingahe? Umusaruro ubwo ni sawa n'imbara abaje bava mu yandi matorero baje hano, uwo musaruro ni sawa cyane? Wanashaka si benshi bavuye mu yandi matorero. Abavuye mu yandi matorero tuzi ni bake cyane bino, abandi nabo twari twazanye tuva muri Kongo. Abo twatuvuye mu yandi makanisa bitewe n'ibihe bibi nyine byashikiye igihugu cyacu, tukivamo turaza dushike hano. Abandi benshi bari hano nabo nabakijijwe hano. Si benshi bavuye mu yandi makanisa twasanze hano, ahubwo na benshi bakirijwe hano. Ese turafeta anniversaire y'imyaka 20 uhabwa rino yerekwa uko Gerizo des Âmes imeze kuri uyu munsi, niko watekerezaga ko ino shusho ifite uyu munsi ari izaba ifite? Niba uko watekerezaga kurenze gutya muri gukora iki kugira ngo igikorwa gikomeze caguke? Urakoze cyane kuri ico kibazo. Kino kibazo kirimo ibisubizo bibiri kandi bidahuye. Egome uko niyumviraga suku, ariko kandi turi mu nzira yako. Turi mu nzira yako, naho no kubwira nti ibyo niyumviraga cyangwa ibyo ntiyumviraga nibyo turi mu bunyine. Gusa ntiturakwiza uko twashakaga neza, ariko turi mu nzira yabyo. Nico gituma ari yego naho ya irimo. Yego. Sinzi ko byumvikanye. Muri gukora iki kuri ako kaoya? Muri gukora iki kugira ngo gahinduke yego nako? Kandi ko turakabakaba kugira ngo byose bibe yego. Turashakaga yuko tuzoza gushika igihe Gerizo des Âmes itari mu Burundi gusa, kuko ni hano twatangiriye. None ubu
imaze kugira ibindi bihugu bibiri, Kongo n'u Rwanda irimwo, ko turashaka ngo igere no ku mpera z'isi, kandi turi mu nzira yabyo. Imana yo mu ijuru idufashije nizo tuma bikunda, izo dushoboza. Tuzosa dufite indi myaka 5, noneho si hano bizoba bikiri gusa muri Afurika, bizoba byarageze n'ahandi. Murakoze cyane. Turi kumwe na Pasiteri Bigabo, nk'umwe mu batangiye umurimo wa korali. Umunsi mutangira, amakuru mfite ngo nuko yashinze korali uwo munsi yamiririmba nta repetition yabaye. Ikintu gitangaje cyane. Nk'umwe mu batangije uwo murimo umeze gute? Mwarimbye indirimbo nyinshi zamenyekanye zakaza zidusangira haruguru iwacu tukibayo tutabazi. Uwo murimo kuri uyu munsi cyangwa se ino myaka 20 irangiye bimeze bite ko tudaheruka kumva indirimbo zanyu? Ego, mbere reka mbaze nishura ako kabazo ko kuvuga ngo korale yaravutse uwo munsi, ririmba uwo munsi. Yego rimwe byo bari byo, ariko ubundi mu by'ukuri ntabwo yavutse uwo munsi, kuko umubyeyi aje kuvuga ko twaje tuva mu mashengero, twari dusanzwe turi abaririmbyi. Ni ukuvuga ngo twahuye turi abaririmbyi, kandi bagize iminsi wanashaka baririmba. Niyo mpamvu bitari bigoranye cyane, turirimba n'indirimbo wanashaka zimwe dusanzwe tuzi ho, kuko ubizi nyine iyo indirimbo isohotse cyangwa twahora turirimba indirimbo twize ziva hirya no hino, abantu bakazirimba bakazihurizaho. Ikibazo kigira kabiri daherutse kumva, ego nibyo, ntimwari buherutse kumva, ariko ubu ndibaza ko uyu mwaka Imana idufashije turiko turabitegura neza cyane. Wanashaka ni uburyo bwagiye busa tworoheye neza. Nibaza ko n'uyu munsi twari twabiteguye ko byibura tugira indirimbo dushira ku mugaragaro, ariko birasa bitatworoheye neza muri studio mu buhinga bw'ibyuma, ariko turacyahari, kandi nico gikuru kubera ko nkuko babivuze ndi umwe mu bantu batangizanyije, kandi nibaza ko bakiri bakeya. Tuvuga ngo batangizanyije, mu by'ukuri uvuze gutyo gutangizanya, imvugo nziza ni ukuvuka. Umunsi igikorwa cyavutse, kandi igikorwa kivuka umunsi umwe. Igikorwa nticovuka none ngo ejo kizosubire kivuke, ngo ejo bundi gisubire kivuke. Icyo ni igisubizo nibaza kizaba kinini cyane, kugira ngo abantu bacumve bamenye igikorwa cyavutse umunsi ndi umwe, nk'uko bivuze mwatangiranye n'umubyeyi ahangaha akatubwira ikiyerekwa n'icyo iyo ndirimbo twari ko tuvuga, Imana yamubwiye. Turagishigikira, turakomezanya kugeza uno munsi. Murakoze namwe, cyangwa nuko wabaye pasiteri inshingano ziyongereye ku zindi? Ndacaririmba abanyeshengero hano iwacu barabizi, habe n'ibibanza by'abapasiteri njyewe simbyicaramo nkuko babiteguye, nje nicara mu baririmbyi, ndacaririmba n'uno munsi no mu kanya twari muri repetition. Murakoze cyane. Abashitsi bacitse cyane turabavugisha, ariko nabo pasiteri ndetse na evangeliste, ikibazo mbaza kirabareba bombi. Pasiteri Salomo, mbabarire mvuze izinaga, navuze ko nasabye imbabazi ko nza kuvuga amazina y'abantu. Ese icuri mu mahanga no mu isi uyu munsi nico wakikaga kuzabure? Murakoze. Naho tubanze tubagarura ibyo kwisegura ngo muravuga amazina nico twayitiwe, iyo bitaba ngombwa ko azavugwa bari kuyareka.
turabashimira ko mwagize iki gitekerezo. Icyo twatekerezaga ntiturabaco nitubaco tuzaba turangije, ariko ubwo tugiye dukora ntiturakigeraho. Murakoze. Ubutumwa muvuga cyangwa se umuhamagaro mwahamagawe, murabona umaze kugira contribution ingana iki mu bwami bw'Imana cyangwa se mu kugarura abantu ku Mana? Biragoye ku rwego rw'isi, kandi duhamagarirwa byinshi. Dushobora kuzana bake ariko tukarera abahari, kuko nanone hari igihe tugenda tugakumunzura bakaba benshi ariko bakabingwiza murongo. Ahubwo ngira ngo turaharanira kugira ngo abahari barimo barakura, nico turwana nacyo cyane. Ariko dufite n'abandi turi guforma kugira ngo bakore discipleship cyangwa bagende babwiriza abantu gusa na Yesu. Ariko ku rwacu ruhande cyane twibanda gukomeza abo dufite. Uko korera abahari ntaho guhuriye na kuriya barimo kuvuga ko abakristo barimo kuva mu makanisa bamwe baja mu yandi bakabasenya yandi bari barimo. Oya, uko so gukura, kuko gukura no guhinduka ukava mu rwego uja mu rundi, naho kuva mu matorero uja mu yandi nabyo bifite uko byakwitwa. Nabyo nanone ntitwanavuga ko ari bibi cyane. Niba umuntu avuye mu itorero hari icagaye akabona iri ifite icyo yarabuze, ni ubuzima bw'imikurire, nabyo birakontribuwa mu gukura. Iyo umwana arimo akura hari ubwo agaha ibyo yaryaga ahantu akaje gushaka ibindi. Niba yarizanye atari twe twagiye kumushaka, turabishima Imana. Murakoze cyane. Reka mbaze James nawe nsubize kuri ibyo bibazo. Hari abantu bamwe baza usanga ari nk'umuvugabutumwa akazatekereza ko azoba nk'umukaratemeni wenda. Bishop twigeze dukora ikiganiro arambwira wiyataba Bishop ngo yabaye ikindi kintu kinini cyane. Ndavuza James nawe sinzi nimba we yabonaga wenda ko azaba ari umuvugabutumwa kuri none. Murakoze cyane. Narotaga kuzaba umuvugabutumwa kuva nkiri mutoya. Uyu munsi nicyo ndi gukora, gusa ntabwo ndagera ku rwego narotaga. Ndiho ndaharanira kuzarugeraho. Umusaruro ku bagarukira ku mwami bihagaze bite? Biragoye kumenya umusaruro kuko nta munzani dufite uyu munsi wo gushiraho ngo tumenye ngo ikigero kirangana uku, ariko turimo turirukanka tugerageza ngo turebe ko twagera ku musaruro ushimishije. Uwo tugezeho ntuhagije kubera impamvu z'uko ibyo dukora bigira intambara, dukora turwana na Satani n'umubiri, ntitubigereho ku rwego Pawulo yaravuze ngo ngira nkora ibyiza ibibi bikanyitanga imbere. Tujya tugira ngo dushirike ku musaruro twifuza, ntitubigereho kubera intambara turwana nazo. Yego, murakoze cyane. Kuja imbere y'abantu ni byiza. Hari n'igihe uzugira igikundiro uri imbere y'abantu kubera ko uhora uhagarara imbere y'abantu, kandi noneho akarusho iyo uvuga amajambo y'Imana, amajambo yorurutse imitima, hakaviramo no gukundwa. Ariko hakagira n'abantu bamwe bananirwa kujera success cyangwa se success baronse. Niki wagira inama ku bantu baronka success bakananirwa kuyitwaramo neza? Ni ukutanyurwa n'urwego ugezeho. Kutanyurwa n'urwego ugezeho niko kumenya kujera success umuntu yabonye. Yego, murakoze. Bishop mufite amashimwe angana gute mu mutima kuri uno munsi wa none? Ewe nyabona, ababivuze mbere baravuze bati ntitwo nta munzani. Iyo haza kuba nk'umunzani w'amashimwe nari guterekaho mukabibona. Kuvuga ibintu biri mu muntu umwe, ariko sinjeje nyine ico ni kibazo rusange cy'abagarizo dezam. Dufite amashimwe menshi. Igihe kimwe twagiye mu ivugabutumwa twari tukiri muri Kongo, ngo tumare gushika ahantu baratwiyegereza cyane, tugishika ndiko bagaza bagira bakatwakira cyane baririmba. Umugabo umwe arahaguruka aravuga ijambo mparinda namubonye.
aravuga ngo umunezero afite ngo kuramutwika ngo yo kwambara ishati bavuye kumesura mu ruzi ubwo ngo uwo munezero wo yumisha ni ukuri niko yavuze ati nanezerewe cyane ku buryo umunezero wo kumisha ishati itose naho njewe hano mfite umunezero si wo kumisha ishati imwe ko ndagira ngo none bobishira nko mu isi muri ibi biboneka wo kumisha ibi biti ndetse na mabuye agaturika n'ababuye agaturika ni mwinshi mvuge gutyo ko ndawiyumvamo ni ukuri sinona busohora ngo mbone uko ngusohora umunezero uragoye ariko ndiko ndumva nezerewe neza bikwiye nta kindi kintu mbaye numva kiri inyuma yabyo nanezerewe umunezero ni mwinshi. Murakoze. Mbere ya myaka 20 twaronse ibyiza hano, hari abakize, hari abakuze, kubera ko abari basanzwe bakize barakuze, hari n'abakize. Twitega iki nyuma y'imyaka 20 kidasanzwe? Nyuma y'imyaka 20 nta kindi kidasanzwe, ni ukubwira abantu ubutumwa bakizwe tubarere nabo bakuri. Ico gitangaza ca mbere mbona, kandi ni nawo umuhigo wacu. Hari kimwe navuze tutarashika, turashaka ngo dusubire tuvuge ubutumwa, twinikize tuvuge ubutumwa nanone. Abantu nibabwumva bagakizwa, tubarere nabo bakuri. Ni takindi cyo nadutera umunezero kusumba ico ngico, ni ukurera abantu bagakura nabo bakaja mu bikorwa by'Imana. Mbere yako yahompa abandi bagenzi banje turi kumwe n'abafite utubazo babaza, nashaka kubaza mwese ico kintu muragira ico mukivugaho, wenda duhere kuri Bishop ufite mikro. Twari kuba turi kumwe na Prosper Nkomezi, ntiyaje ariko yafatiriwe, ariko nawe ari mu baremeshe kino giterane. Hari abantu, hari bitaramo bya gospel cyangwa se biramya by'indirimbo ziramya zikanahimbaza Imana biza birihishwa. Abantu bamwe bakagira imyumviro ivuga ko ibyo bitaramo bitakagombye kurihishwa kubera ko ubutumwa bw'Imana bwakagombye gutangwa ku buntu, ariko kandi abo baririmbyi bakagombye kuba kubeshwaho n'ibyo bakora. Ico kintu buri muntu wese yogira ico akimbwiyeho uburyo mucumva nubwo mutarabaririmbyi. Ubuntu, Imana niyo yagitugiriye ubuntu. Ntaco dutanze iduha agakiza, iduha umwana wayo. Ariko twebwe mu bantu kavuga se ngo wavuga ngo none wewe wogira gute, nawe ugatanga ukagira ubuntu se bungana n'ubwa Yesu n'ubw'Imana, ngo kubera ko twaherewe ubuntu ngo dutangire ubuntu. Ubutanga ubuhandi yaba ndetse twari dufite kitegeko cyangwa ikindi kintu hano iwacu ntibikaze, bari bakwiye kurihisha cyane, ndetse n'ijambo ry'Imana rikarikwa borivugira ubusa. None ko bivuga ngo umuvugabutumwa ngo atungwe nabwo, bwo gutunga gute? Si ijambo ry'Imana iryo. Jewe sindwanya mu kuri ndumva majambo yoroheje, sino kumva ngo umuntu n'umuririmbyi ngo aririmbe gusa atahiruko. Oya, bakwiye kuririmba indirimbo zikagurwa, niba bazazigura abantu bakazigura, akabaho nawe akahimba n'izindi akazisohora. Gusohora indirimbo sikintu upfa kugenda gutyo ngo abantu barayumvise, hari amafaranga baba batanze, siko bakwiye kuyakwishura, kuko si ku nyungu zawe wenyine. Atari umuhamagaro wamuje ngo waravuga ubutumwa ngo numuvuga butumwa nyine ngo abutangira ubuntu, bakwiye kumwishurira nawe. Jani kuko no bivuga sinza abancu. Narakoze Bishop kuvuga gusubiza, ariko ngira ngo titwabitindaho, biterwa n'umuntu. Aba yari impano Imana yayimuhaye kwiri gukora ku bantu, ariko nanone kugira ngo abigire nk'umukozi wa leta, keretse akemera kuzaja turirimbira amasaha 8 nk'uko umukozi wa leta yakora. Akavuga ati mfite ofisi ntangira ndirimba nka kurya secretary yirwa muri bira honda. Ico gihe abakwiriye kugira na kontra,
kandi akagira umukoresha uwaririmbira. Ariko mu buryo bwo gukorera Imana akwiriye gushimirwa, ariko ntagaragaze ko ari macuruza impano, kuko Bibiliya ivuga ngo na Petero yaravuze ngo impano y'Imana ntigurwa. Akwiriye gushimirwa, ariko ntayigire business ngo avuge ko n'ubundi yaragije kuririmba, ariko hano ntibahaye bamuha amafaranga hariya handi, kuko yogera igihinda agihata kiririmbira Imana aha yaririmbira abo banyamafaranga. Ariko rero kugira ngo umukozi w'Imana afatwe neza, ahabwe agaciro, abone itike yiwe, nta cyaha kirimo rwose, nta cyaha kirimo, nta n'inenge irimo. Biba bibi iyo abigize mu irari agashaka kubigira ukundi kuntu kurenze igihembo. Murakoze. njyewe ndi umuririmbyi, icyo kibazo ndacumva cyane, kandi ababyeyi ibyo barangije kuvuga mu by'ukuri nibyo. Umuririmbyi akwiriye guhabwa ibikoresho, ntakwiriye kudisikita. Umuririmbyi ntakwiriye kudisikita ku mwanya kudisikita, ubwo birumvikanye. gushingura se, gushinga izanwa, nimba twabivuga gutyo mu Kirundi, ariko reka tuvuge nyine ko atakwiriye gusaba amahera ngo murampa aya mahera kugira ngo nze kugira igiciro mbese ashizeho. ego icyongeyeho ubutumwa buvana n'ahantu n'ukuntu n'igihe n'umwanya. Ndazi umunsi umwe nabonye ni ibintu bizwi Apotre Apollinaire ahabwa gukora muri seminaire abazungu bari bafise, bari bamusabye ngo aze abacurangira abaririmbe gusa, abaririmbire ku munsi bari bamwemereye $3,000,000. iyo tariki Apollinaire yari afise igikorane cy'ishengero ritoya, wewe yigurira igitoro kuja mu Kamenge cyangwa mu Kinama. Nabibonye abahakanira abazungu, aravuga ngo njyewe mfite igikorwa nja gukora niko mu buryo nukureba ikintu gifite agaciro uhaje gukorera niki. Murakoze. Reka twumve James, tuze guha abandi bagenzi banje bafite icyo babaza kugira ngo dusoze, umwanya uragiye. Murakoze cyane. Ndatekereza ko icyo yabajije ni evenema za gospel zijya zibaho hanyuma abantu bakishyuza. Yego. Isi turimo turakoreramo, wabivuze neza ngo abantu babikoreye ubuntu. Aya matara mureba arishurwa, aho bakorera harishyura, amazi arishyurwa, ibintu byose bikoreshwa birishyurwa. Ntekereza ko inyito dukoresha ari yombi. Ibihangano by'abaririmbyi bikeneye kugera ku isi yose, hanyuma isi bikeneye kugeraho, twebwe abakijwe dukeneye gutera inkunga ibikorwa. Niba Maserafi iteguye concert, indirimbo zabo dukeneye ko zizagera ku isi, kandi kugira ngo zigere ku isi nuko tukora amakasete. Twebwe abakijijwe dukeneye gutera inkunga. Ni ugutera inkunga Maserafi, ntabwo tugiye kugura indirimbo zabo, oya, ni ugutera inkunga ibikorwa. Abarokore ndabasaba, abazumva aya makuru, tugerageze gushigikira umurimo w'Imana. Konseri z'abisi bishuza amafaranga zitenda kuzana mitima y'abantu, ariko twebwe ntabwo dushigikira iby'Imana ngo turebe ko izo ndirimbo zizagira abo zizana kuri Kristo. Ntabwo ari ukugura, ni ugushigikira. Niba namwe abanyamakuru muzahindura imvugo, ntabwo tuza muri konseri ya Maserafi, ya Philadelphia nk'abaguze igitaramo, tuza twishyuye nk'abagiye gushigikira iyo korari kugira ngo ubwo butumwa buzageraho butaragera, izo kasete zabo zizageraho zitaragera. Ariko ntabwo ari ukwishyuza ngo turimo turagura ibitaramo. Muzahindura imvugo, tuza gushigikira umurimo w'Imana. Ko bibereye, reka mpe bavandimwe turi kumwe ba media zitandukanye
ufite ikibazo abaza ku bijanye n'iyi evenement kugira ngo tuze gusoza na Bishop aduha programme uburyo evenement imeze, iminsi, amasaha tuzateraniraho n'iminsi tuzaterana, ariko tubanze twumve ibibazo biva muri bagenzi banje turi kumwe. Ufite ikibazo yobaza kugira ngo bamusubize. Ikaze cyane. Tuza twidondora nyine umuntu avuge wari ubajije. Imyaka 20 haba harangiritse byinshi, abagihari dufite impamvu, kandi wenda muri message turateganya kuzareba nyuma y'igihe runaka itorero ririho cyangwa ishengero nk'uko mubyita, twakora iyihe projection yindi ikaba imbere twifashishije ijambo ry'Imana. Nyuma y'iyi myaka hariho ibyagezweho, hari n'ibitaragerwaho, ariko ntiduheranwe n'ibitaragerwaho ngo bitubuze guplaninga ibindi, tugatekereza ibindi twafatikanya n'abayobozi kuganira twifashishije Bibiliya atari ubwenge bwacu, tugenda tureba amateka ya Bibiliya. Nyuma y'igihe runaka nk'iki Imana yategetse abantu gukora iki, bibaye ngombwa rero tukagerageza kugikora. Murakoze. Arakoze cyane. Ndongeraho ku cyo pastor avuye kuvuga. Icyambere twaje gufatikanya na Gerison des Âmes, umwanya wo gushima Imana ku bw'imyaka 20 bamaze batangiye umurimo w'Imana. Abanyabwenge bavuga ko gutsindwa ari kabiri. Umuntu atsindwa iyo atageze ku cyo yashakaga kugeraho, umuntu agatsindwa iyo afite aho yageze akanyurwa naho, nabyo byitwa gutsindwa. Iyo twaje rero ntabwo twaje guserebura nk'abenda kugumaho Gerison des Âmes imeze aho igeze, ariko twaje kandi kugira ngo twongere turebe, tugire iyerekwa, dufatikanye mu iyerekwa ryo gukomeza gutera imbere. Ntabwo ari ukubafasha kwerekwa kuko iyerekwa rirahari, ariko no kugira ngo twongere abantu tubakangure, kuko niwo murimo w'Imana, ijambo ry'Imana, no guterana imbaraga mu ijambo ry'Imana kugira ngo urugendo rukomeze. Murakoze cyane. Reka mbanze bacira inzira. Kuva hanze niba twabonye ko dukwiriye gufatikanya na hano, bavuga butumwa barahari n'abaririmbyi barahari, ariko hari ijambo rizavuga ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo. Ijambo ry'Imana iryo n'abahano nabo bazaje kuremesha ibikorane bene ibi mu bindi bihugu, kandi ibyo bihugu nabyo biba bifite abavuga butumwa, ariko nyine gusa n'iryo ngiryo nta muhanuzi wemerwa iwabo cyane. Turanabemera wanashaka, ariko aba twashatse kubatumira kugira ngo duhuje iyerekwa, duhuje imigambi, kandi baratuzi natwe turabazi. Hari igihe ushobora kuzana umuntu utazi iyerekwa ryawe akagusubiza inyuma wo kuguteza imbere. Ibibazo bibaye nka 3, ariko byose bisirikira kuri kimwe. Urabajije uti niki cakubabaje? Nta cambabaje muri rusange mu buryo bw'umubiri, icambabaje ni kimwe. Kinambabaje cyo sindagera aho nshaka, nico kintera gusa ku nti isi na shetani turwana nawe iminsi yose, nti byatworoheye ngo tugere aho dushaka. Ico kintu gihora kimbabaza, ariko kandi cyambabaje ngo none tworekera gutyo, ndacari ko ndwana, ndiko ndagenda kugira ngo nzoshike hariya. Umuntu umwe mu ishengero ringana gutya ngo wowe warangiriye akamaro ni Kristo Yesu, ndiko ndoshobora kuvuga. Ariko mu bindi mfite abantu bamfasha amaboko, sinariko ugira ngo nari kugera hano je nyine. Uzobyumva mu mashimwe ejo dutangura cyangwa hirya y'ejo, uzobyumva. Nzogerageza mvuge imigwi y'abantu tukiri kumwe, twatangizanyije gushika n'uno munsi wa none tukiri kumwe. Sinovuga ngo n'umuntu umwe wafashe ukuboko ntibikunda, nawe ntiyari kubishobora wenyine, ni benshi cyane, kandi turacyari kumwe hano. N'ubu barahari, simbavuga amazina ubu nyine, ariko nzobavuga amazina ejo. Ikindi ni gikari izina Gerison des Âmes. Izina Gerison des Âmes, izina Gerison des Âmes ryavuye mu bushake bw'Imana.
umunsi tuvuga Guérison des âmes hari akazina k'icyongereza twari dufite nuko ntakizi nico nzinje wese nashaka kukivuga ariko ako ngako ndikonanira kuko kari akazina gasanzwe kari muri sukuveri ngenda mu bwiza hari umudamu witwaga Immaculée Gashagaza yakoraga muri ambasade y'abanyamerika ndetse iki kintu cy'icyongereza turashaka kubishira mu gifaransa bibi tubwire abisobanura uko bitari mu cyongereza aravuga ati mu cyongereza ntibivugika neza kiretse muretse iki mugashiraho iki biraho biva mwo Guérison des âmes nza nibuka umunsi gibwira abacu tuzamutse tuwari tuvuye mu kinanira tuje kusenga hano mu gahema kari hariya na Sibomana Mathias buvira twari kumwe mu modoka ndetse muzi uko twitwa ubunyine twitwa Guérison des âmes nuko naho niho byavuye nyine ntibitomoye neza ariko ako kazina k'icyongereza karimwo gukiza imitima mu buryo butavugitse neza arasobanurira neza yarazi igifaransa yigira ubumbashi kandi akamenya n'icyongereza nibyo mukuri barayifite mwiyerekwa aba bantu benshi bavuye hano hari abapasiteri twakoranye bari muri Etazini abandi bari i Buraya abandi bari muri Canada abandi bari muri Australia ntibaratangira ku mugaragaro kuko gutangira kuragora ndabizi gusa aho Guérison des âmes kirindi ku mugabane wa Afrika hano iwacu hatari na kure Guérison des âmes iri Kongo ahitwa Igoma Ikarehe ni no kwijwi ku kizinga ca Ijwi no mu Rwanda niho yatangiriye ariko ahandi ntibaratangira neza ariko bazotangira mu yindi minsi nibyo tugiye gufukuziya kugira ngo tubishikeho nabo batangire kuri iyo migabane y'isi ariko ntibaratangira reka nishuri ico ngico kindi bigabara cishura ico cyo kuvuga ngo ikorane kizobera hehe ni hano twicaye hano mu Nyakabiga mu Kigwate ni kuri iri barabara rya Muyinga ese nomero za hano harya zirahaba Guérison irebana na 15e avenue irebana na 15e avenue mu Nyakabiga ya mbere na nizo kuva na kera twagaza twandikaho iyo twatumiraga abantu ariko Guérison des âmes abantu benshi barahazi hano hari n'ukundi baza bahita ariko kutari nkako neza ariko nyine bazohamenya nuko igikorane kizotangura ejo neza officiellement kuri twavuze ouverture nejo kuko ni tariki 21 niwo twatanguye Guérison amasaha abaririmbyi turasaba ko baririmbye botangire ejo saa 10:30 kugira ngo saa 11 yuzuye abantu bose bazo bamaze gushika tuzaba dutangiye indirimbo n'ibindi bikorwa byose ijambo ry'Imana rizoja kuba abari kure bari bagiye mu buzi nabo bashitse ka saa 11:30 nibwo umuvuga butumwa yo batanguye ariko ubwo hazaba hatanguye indirimbo nyinshi abazo baje kudushigikira babaririmbyi bandi ama ministeri azoririmba n'aba hano bose bazoririmba batotangira saa 10:30 no kuwa gatandatu no kuwa gatanu nuko bizogenda kuwa gatandatu ho twotangira saa 9 tuzaba twagize veye nico twizeye veye nayizoba kuwa gatanu nituyigira veye kaba kuwa gatandatu abantu bazonzuruka baryamye saa 9 duhurire hano hoga tuzogeranye no mukutano w'amasaha menshi ku mugoroba kuko turavyemerewe saa 9 za samedi ni tegeko nikibyo ngibyo niko bimeze no kuwa Mungu tusenga mu gitondo kuva saa 3 gushika saa 6 saa 9 gushika saa 1 y'ijoro nuko ndiko tuzoza dukora iminsi yose tuzadutangira saa 11 tugeza saa 2 z'ijoro nuko muri veye naho tuzotara amabuce mu gitondo nimba babidusinyiye ariko turabyizera. Murakoze cyane indirimbo uyiririmbye yo abantu baca babona Guérison des âmes na Chorale Philadelphia ni shimwe we Gorigota shimwa musaraba nkunda shimwa nawe wamva nziza ariko cyane umwami Yesu iyo ngiyo abantu benshi bahita bumva ariko siyo yonyene nishi urabizi ya album yasa yakunzwe yose
kora ku mwanya wayo igasubiza hageze. Niyo nyene ni cyapo uwo ari we wese uyumvishije ahita yumva Gerzo des Âmes na Chorale Philadelphie. Hari n'indirimbo yitwa Philadelphie, Philadelphia we, Philadelphia we. Izo ni indirimbo zagiye zumvikana muri iki gisagara, abantu bagahita babona Chorale Philadelphia na Gerzo des Âmes. Hanyuma indirimbo indi ku mutima ni nka tubiri. Akambere karavuga ngo aha tugeze ni heza, imbere tujya ni heza cyane, twatangiye umurimo mu busa, mu bukene n'ubukehwa tutamenye iyo tujya, umwongera twibutse ikimana yamubwiye ati nimukomere kuko ejo hacu ni heza. Iyo ngiyo indi ku mutima cyane nivuga ngo ni kubw'ubuntu, ni kubw'ubuntu, ni kubw'ubuntu bwe. Murakoze. Barakoze. Ndibaza ko ibibazo birangiye bari bafite kubaza. Turasoje, reka dusoze tubashimira ariko dusaba abashitsi bacu bamampere mikrofone buri wese agira ijambo yatuye kuri Gerzo des Âmes. Tumara turaza kumva umwungeri mukuru aza gushima Imana kuri kiganiro ciza cabaye, aturagize naho tuja kuja kugira ngo Imana ibane natwe. Yarakoze. N'ubundi n'icifuzo dusanganywe nuko wenda tukivuga bacumva izina rikwiriye kuba ingiro. Turifuza ko muri iri torero abantu bakira mu buryo bw'imitima, kuko aho basengera bakora amadeliverance y'imibiri ni henshi, ariko ha specialite yaho hakabaho deliverance y'uburyo bw'umutima. Abahari abaje barushe n'abaremerewe bakaruhuka. Ufite intimba wese akamenya ati muri Gerzo mpageze, ari indirimbo, ari ijambo, ari imyakirire, ari sociale, nzumva ko nageze mu rugo umutima uzaruhuka. Nicyo tubafuhira, nicyo tubifuriza. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Ntabwo ndi busubire mu byo pastor avuze, reka mvuga ikindi. Turifuriza Gerzo kugira amaherekwa yagutse, kuko kure abantu bagera saa hari mu bwonko bw'Imana, kure abantu bagera na hari mu mitekerereze yabo. Baguke mu kugera ku bindi bikomeye birenze ibingibi bagezeho mu myaka 20. Nicyo tubifuriza ko bagera kure bakagura amaherekwa yabo, kandi Imana yiteguye gushigikira ibyo bazaba barose. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Reka tubashimire, dushimire amamedia yose yari hano, ama TV online atandukanye. Mwese Imana ibahe umugisha. Turabizi ko mufite akazi kenshi, ariko mwagasize muza kugira ngo niki gikorwa kigende neza. Dushimire na komite yaduhaye n'umwanya yanaduteguriye hano hantu hasa neza kugira ngo kino gikorwa kigende neza. Imana ibahe umugisha. Kino gikorwa cyangwa se ino celebration muzahora muyikurikirana kuri chaîne ya YouTube ya Église Gerzo des Âmes Nyakabiga. Bizaza bicaho en direct kuri YouTube, kuri Facebook bizaba bihari, ndetse no ku yandi media atandukanye. Abatari hano mu gihugu ndibaza ko muzaba mufite uburyo bwiza bwo kubana natwe mu materaniro. Ushaka gutanga isadaka n'ishimwe azaba afite uburyo bwo kwishikiriza itorero. Reka dusabe umushumba aturagize Imana aho tugiye kuja. Reka dusenge Imana. Mbere yo gusenga ndashimye cyane, kandi abashimiye mwebwe abanyamakuru mwese muje kubaza inkuru nziza turimo ya Gerzo des Âmes kubimaze imyaka 20. Ndabashimiye. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana, ndagushimiye cyane, ndavuga amashimwe yawe, nezerewe mu mutima. Vuge nka kurya Pawulo yandikiye Timoteyo akamubwira ati Imana yabonye ko ndi uwo kwizerwa ingabira umurimo. Ndagushimiye ko wabonye mu bantu bari mu isi muri no minsi yacu turimwo ukangabira uno murimo, kandi niwe washoboje,
ni wowe ukinshoboje n'ubu, ni wowe uzonshoboza kuzogeza ngusozereye, kuko wampamagaye ni wo kwizerwa. Iyo atanguye igikorwa cyiza muri twe, ni wowe uzogisozera kugeza ku munsi wa Kristo. Ndagushimiye Mana, gushimiye kuri aba bashyitsi bacu baje, gushimiye kuba twatanguzanyije igikorwa, gushimiye kubagarizo bose, gushimiye kuri aba banyamakuru bose, gushimiye kubazitaba kino giterane bose, gushimiye kubwagarizo deza ahiri hose. Ndagushimiye wa Mana we, wabonye ko ariko bikwiriye kumera. Ndabigushimiye cyane.